Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 11 tarík Februari 2025, mongolbaror hóborot máde onora beggúnore estokbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. Rohingyar moot Arakan State Mondu cóorot bum fúçonor zoriya. Terrorist Mog bagir AA r elan, tará bondó gorí raikké dé manúic ókkolore eri dibar. Malaysia ar Indonesiar sorkaror kucíc Bormar mamalare hól goríbar. International Federation Red Crescent Society r kucíc Rohingyar mamalare hól goríyore zaibar. Hóboror kúlasa. Myanmar Arakan State or máde Mondu cóorot terrorist Mog bagi AA loiyore ar junta sorkar loiyore lorai gorónor zoriya e Mondut accíl dé kessú Rohingya ókkolottún toónore sáriyore oinno zagat refugee boniyore táa foijjé dé ítarare lorai furonor fore terrorist Mog bagi AA aibólla ejazot diyé dé yíanor máde e Mondu cóorot 6000 guna farar máde barbar barbar bum fúçonor zoriya manúic ókkol becá becí luksan óiyore aiyér. Héndilla Februarir 10 taríkka e 6000 guna farar máde uggúa asimit bum fúçonor zoriya Rohingya uggúa hoiccá fua mori giyói ar sair zon becá becí gáil óiye buli hoiyóre hóbor faa giyé. Héndilla kessú asé dé Rohingya ókkol Mondu cóoror máde becá becí duk faiyóre aiyér buli hoiyóre yó hóbor faa giyé. Myanmar Arakan State or máde terrorist Mog bagi AA Myanmar junta sorkar loiyore becá becí lorai goríyore aiccé dé e somot máde terrorist Mog bagi AA 1000or uore manúic ókkolore bondó gorí raikké dé íntun 40 zon maiyafuain, 16 zon beçaindóre ar 26 zon ziyólhánar hodire eri diya zaibo buli hoiyóre terrorist AA r torfóttun elan goijjé. Héndilla zetarare ei di tarare tarar górot zaigói fare fán cúzuk gorí diyóre zaibo buli hoiyóre terrorist AA r torfóttun elan goijjé. Héndilla terrorist Mog bagi AA Arakan State or 17wán toónottún 14wán toón tarar kobza gorónor fore e tará Arakan State or máde hókumot goríballá ain kanunore baniyóre ar tarar ain kanun mutafek baki asé dé ítarar átor máde manúic zinnín dóijje dé íninore ei diya zaibo buli hoiyóre tará elan goijjé. Malaysiar President Anwar Ibrahimor sorkaror Bormar mamala loiyóre ar Bormar mamalare cántir torfe aníbolla zimma diyé dé Ottoman loiyóre National Unity Government, NUG, Karen National Union, KNU, zimmadar loiyóre Karenni National Progressive Party, KNPP loiyóre héndilla Bormar aró hátiyar dóijje dé dhaior zimmadar ókkol loiyóre Thailandor Bangkokor máde mocora goijjé. Héndilla Malaysia ar Indonesia dini dece miliyóre Bormare cántir torfe ar zulum ottesar goríyore aiyér dé Borma sorkare ínin bondó goríbolla dini dece ar ASEAN decor modot loiyóre lattát kucíc goríyore zar buli hoiyóre hoiyé. IFRC r uggwá delegation Bangladecor máde sófor goijjé dé íbar máde Bangladecor toitta sorkaror Rohingyar mamala loi mati zaibolla ar Rohingyar mamalare faisala goríyore zaibolla zimma diyé dé Daktor Khalilur Rahman loiyóre. Héndilla Bangladecor toitta sorkaror aró orotokkar zimmadar ókkolore dola óiyore Rohingyar mamalare ar Rohingya ókkol tará tarár decor máde tarár hók loiyóre zai fare fán mocora goijjé. Héndilla IFRC ttún mumor UN Security Council or meeting or máde, héndilla UN General Assembly r meeting or máde yó Rohingyar mamalare tuli dóribo buli hoiyóre IFRC r delegation or torfóttun hoiyé. Global Rohingya Forum USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.